pa chisankho chapitachi anthu 8 anamangidwa kuwaganizira kuti amasokoneza mafiga. Mawayilesi anaopsezedwa kuti asiye kulengeza zotsatira. MBC, Times, Zodiac. MCP inatiuza kuti mavoti anabedwa maboma okwana 13. Ena mwa iwo Rumphi, Mangochi, Blantyre, Machinga ndi Chikwawa. Zomwe zinachitika pa 60 September was a serious crime. Apolisi amasapota chipani pofuna kubera mavoti. Amasintha mafiga wopseza twankhani. Poposaposa amafuna kupha Ben Phiri. Commissioner Axi Mwanga anapeka nkhani ponena kuti Ben Phiri wasokoneza system ya Smartmatic. Anapanga haya zigawenga kuti zimpange chiwembu. Nderero pamene chisankho chatha timafuna mlandu wobera chisankho upitirire. Chifukwa as far as I know zonsezi anali mabodza kuchokera kwa MCP. Amafuna kusokoneza maganizo anthu ndi cholinga ayambitse ziwawa. Tinazoona 2019 katundu kuotchedwa ena kuphedwa chifukwa cha bodza la Timothy Ndambo. Ulendo uno tikufuna Peter Chimalaya, Axi Mwanga, Rodon Chindwa, Jesse Kabwira, Vitumbiko Mumba including Chimwendo akalowe mu khoti ndi kupereka umboni mmene chisankho chinabedwera. Dziwani kuti mapulani amenewa akanachita succeed dziko likanaka moto komanso akuluakulu ambiri a DPP akanaphedwa. Tikufuna chikolopa ku Capitol Hill ndi madepartment onse aboma. Mbuyo mwanagula futi ku Israeli ndi kumazigawa kwa anyamatazi kwaja. Commissioner Axi Mwanga ayenera kuyankha zimenezi. Vitumbiko Mumba anaononga system ya passport. Niki Chakwera mabilioni onsewa anawatenga kuti. Amalawi tikulipira tollgate tsiku ndi tsiku. Ndalama zikupita kuti. Apolisi oteteza anyamatazi kwanja agwidwe ndi kulandira chilango. A public servant deliver public service. Koma asilikali amenewa oteteza zigawenga they were serving a certain individual. Apangidwe transfer kupita kutchire kupanda magesi ndi network. We don't want nonsense in this country. Taona nifa Chilima ndalama ya chipepeso inabedwa. Futi ya bodyguard inapezeka kutali. Magazi anasowa. Matawa network anazimitsidwa. Black box inasowa. Ndege inagwera poera wamatuza kuti kokwitima. Ngakhale commission of inquiry sinapereke mafunso kwa akulu amene atuza mabodza. Valentino Phiri, Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu and even Chakwera akuti ndege imene anakwera Chilima inafika ku Zuzu anaibweza. Ripoti imatuza kuti ndege sinafika. Pa 18 June Kunkuyu anatuza kuti black box ilipo. Anasintha later on black box kulipo wankhondo. Ndege inagwera kokwitima. Uona zithunzi pamene pagwera ndege malowera kwambiri.